Hello guys, lamsogo haino hai ani YouTube vlog phano hinwi mano, hai khe ba YouTube channel phano hinwi mano. Chwng tini TTADC hapangni luajima bai tai chini agio governor tongwi thanai Ramesh Bais, Honorable His Excellency Ramesh Bais, bo tabuk Maharashtra ni governor, hwnkhe bo chini Tripura State Foundation, Tripura State Day no bo Mumbai o palainai, haini bagwi specially bo chini TTADC hapang no bo call khlainai, bo baithangno sak baithangno call khlai bo chini oroni traditional culture team rohordi hinwi bo koima bai chwng tini Mumbai o thangnani nai tongo. Ang nokno o video o chwng thangma rok tei aro thangwi bo aro chwng performance khlaima rok nokno video bo ang phunuknai ani o YouTube channel ni bisingtwi norok nai mannai. Chwng tini oro ano teibo hambai ma yapharo chini borom gwnang EM ICA ni Shri Suhel Debbarma tei borom gwnang CEM Shri Purno Chandra Jamatia tei CEO borom gwnang tei chini oroni PO, ICA PO tei jotono tei officer chini Bai Chandana borokno bebakno hambai ma yapharo ang, tamni hwnba borok ano tini o culture team no lead khaina bagwi team leader chongwi rwma bagwi. Hwnkhe ang norokno phunuknai chwng sabo sabo thangna nai tei chwng sabo swk aro tongwinai. Aborok ang nokno phunuknai, hambai. Borok khe chini participant rok Tripura tribal chini oroni je folk music college ni borok. Borok chwng total khorok chi hai khe ba 10 jona chwng thangna nai tongo Mumbai o Rajyapal ni gobung bai. Chinda Rabindra, Sarinda tei Sumui expert, yang Sumon tongo, tei yang chini participant tongo, tei tongo, chwng twrwk twrwk phunuknai, lama thangma rok bo chwng phunukgano, airport rok no chwng phunuknai, hambai. Gate o bo kisa problem wnglaikha chini. O khoroksani bumung mistake wngkha. Khoroksa tongo Bittu tongmani bini double T, I card o double T. Tei ticket o agency kisa mistake khlainai single T aro doi sitok jakya. Aboni yago chwng kisa X-ray machine khlai phuru bo aro bo haino wngkha. Tamni bono tham bising tamo tongo aro sabo nangkha. Thanglaikha boarding pass nathani belai late kha, chwng late thangkhe dikdari wngkha. Time ekdom short aro bisingo tei o je Hojagiri mwsamung je botol, abo ma twlangliya tei laga thanglai phi ton. Abo chini gate number 5 tongmani. Tei nini tabuk number 6 o. Number 6 o thok phi. Lama sa aro video kaisa khaimaya tar phora khe ekdom. Sema siri tei da khlai khe samaliya je security rok leri tono ko leri so. Are kaisa o chini bottle, kath ni bottle tongo kaisa chini props, chini dance ni props. A bottle no puila first gate o chwng jephuru chini manwi no check khaio, aphuru khe borok narakya. Abo se last gate o jephuru chwngno check khai phiro teisa boarding pass nabai mani yagulo phano se aphuru se chwngno harassment khaikha hwnkhe ba eko time chini kisa problem thangkha chini boarding pass already eko chwngno call khai tongkha ekdom gate o hapnani gabo kisa problem wnglaikha tamsano khabrum bibrum. Ekdom first entry o no problem thangkha. Khoroksa chwraini chini o student ni Bittu ni jaga double T kwrwngwi T, only T bai chwng aro narwkjak sukha. Aro chini prai 45 minutes chini loss wngkha. Bipasani khe? Bipasani khe photo miliya. Photo miliya. Agi chwraini. Chwraini. Polio chaphuru ni je abo. Tabuk kwtal babe abo update khaijakya. Ang bai kisa hai phano chwng tabuk aswk kosto ni bising phano o jaga phai sokphaikha. Hambai. Lenglaikha, lenglaikha, lenglaikha. Finally, kanan thang tongo. Tak bwswk baji? Tak bwswk baji? Ticket, mane buji kha, tamni ticket. 7:25. Kok kanai. Abo se tabuk 7, 20, tam tong. 20 tam tong. 20 tam tong. Tam ba ba se khai noro kwtamo. O kwcharo sarwi khaina. Obo joto bola. Tamo khai, tamo. Oro bo check khaina bwskango. Oro bo check khaina. Finally. 29. Finally, chwng tabuk Kolkata o land khaikha. Chwng tabuk phataro kisa ongkhor thangnai. Tabuk tamjani wngno saibi. Boni bo mai se laijak ya, mai khui tongkha. Ang mai khui, nung mai khui. Yes, obviously. Chwng ta mai se chini next flight for Mumbai hinkhe 2:15 AM. Aichugo sing khnai. So till then, naitongdi se oi. Oh, Kolkata o airport ongkhorwi kisa himwi yang phai mai chalainai. Kiphilwi tongo tabuk airport hai thangbai tongo. Lele khandara mai chamani. Lekha sir. Tam pini soro mai ok phule na. Bui borok bai hinam ding hanu bui borok bai mase hinai. Ni kete bohok. Je bohok bai tang mana hai ma. Oh, dale. Mai chama jaga salmani. Ta Himalaya, mai phungle tamo. Tangkha, tangkha. Da mo tipulun mandai chakala. Oh, Netaji Subhash Chandra Bose International Airport. Chwng phaiphuru khe totwi ongkhorkha, tao khe sakati chwng ma kanai. Bini views naidi. Naithokmani. Lengjak laikha bro. Iko hairong tongwi khe selajak bai nai. Emergency. Asa bro. Bo ma dorga yante thango iko yante biya thango.